Míedo gbe na mi nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le gaƒoƒo sia me. Míegatsɔ mawunyagbalẽ si woyɔna be Rhapsodie des Réalités tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe ku ɖa ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke 70lia le ƒe 2023 me. Mawunya ƒe tanyae nye Nyagblɔɖi abe aʋawɔnu ene. Woɖe egbe ƒe tanyakpukpuia le Timoteo ƒe agbalẽ gbã, ta gbã, kpukpui 40lia me. Egblɔ be, Gbedeasi si nam wò mele Timoteo vinye. Abe ale si nyagblɔɖiawo gblɔe tso ŋutiwò ene la, eyae nye be le woƒe nya la nu la, nàʋli ʋliʋli nyuitɔ la. Osɔfo Chris yi edzi be, Biblia gblɔ be ne míele zɔzɔm le ŋutilã me la, míele aʋa wɔm le ŋutilã me o. Míakpɔ nya sia le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, ta 4 kpukpui etɔ̃lia me. Le nyagbɔgblɔ bubu me, togbɔ be míele agbe le amegbetɔ ƒe ŋutilã me hã la, míaƒe aʋawɔwɔ metso ŋutilã me o. Gatsɔ yi edzi la, kpukpui enelia ƒo nu na mí tso míaƒe aʋawɔwɔ ƒe aʋawɔnuwo ŋuti. Egblɔ be aʋawɔnu siwo míetsɔ le aʋa wɔm la, womenye ŋutilãmetɔwo o. Gake ŋusẽ le wo si to Mawu ƒe dɔwɔwɔwo me be woamu glikpowo ƒu anyi. Osɔfo Chris be, aʋawɔnu siawo la, menye amegbetɔ ƒe nuwɔwɔ alo eƒe nunya gbɔ wòtso o. Ke boŋ wowɔna dɔ to Mawu ƒe ŋusẽ me be woamu glikpowo ƒu anyi. Aleluya! Osɔfo Chris be, meka glikpo si ƒomevi wòanye o. Eɖanye nunya deŋkɔ ƒe glikpowo, susume ƒe glikpowo, dunyahehe ƒe glikpowo, dzɔdzɔmenumekuku ƒe glikpowo kple dɔyɔyɔ ƒe glikpowo hã la, aʋawɔnuwo le mía si be míaɖe vivitime glikpo siawo ɖa eye míana woazu nu dzodzro siwo mate ŋu wɔ dɔ o. Aleluya! Gbɔgbɔ kɔkɔe to Apostolo Paulo dzi ƒo nu na mí tso aʋawɔnu nyui siawo dometɔ ɖeka ŋuti le míaƒe tanyakpukpuia me. Eyae nye nyagblɔɖi. Aleluya! Osɔfo Chris be, mizã nyagblɔɖiwo abe aʋawɔnuwo ene esi mianɔ gbɔgbɔmeʋa wɔm to xɔse me. Ebe Mawu ƒe nya la na mi, eyae nye nyagblɔɖi la. Eya ta minɔ eƒe nya la me ʋum ɣesiaɣi. Mawu ƒe nya la si do go tso miaƒe nuyiwo me, eyae nye gbɔgbɔ la ƒe yi si nye Mawu ƒe rema. Eyae nye nyagbɔgblɔ tso Mawu ƒe nya la gbɔ si do go tso miaƒe nu me hena nɔnɔme aɖe. Eyae nye nyagblɔɖinya la. Eye kpakple nyagblɔɖi sia la, miata miaƒe mɔ le agbe me tso ŋutikɔkɔe yi ŋutikɔkɔe me. Miate ŋu gbugbɔ naliƒowo kple ɖoɖo miaƒe agbea. Miate ŋu to akpa sagaa na nudzɔdzɔ manyomanyo vovovowo le miaƒe agbe me alo le miaƒe nudzɔɖeamedziwo me. Osɔfo Chris be, nu ka Mawu gblɔ ku ɖe mia ŋuti mahã? Nu kae wògblɔ ku ɖe luʋɔ bubuwo ŋuti mahã? Nu ka wògblɔ ɖe miaƒe agbe dzi mahã? Ebe mizã nya siawo miatsɔ wɔ aʋae eye miatsɔ he eƒe lɔlɔ̃nu va wòali ke le miaƒe agbe me, le miaƒe dukɔ la me kple le ŋutsuwo kple nyɔnuwo katã ƒe agbe me le afi sia afi le xexea katã me. Amen. Azɔ mina míado míaƒe asiwo ɖe dzi esi míado gbe ɖa agblɔ be, Mele eme ʋum be dzɔdzɔenyenye la li ke le amegbetɔwo ƒe dzi me le afi sia afi le xexea katã me. Eye to nyanyui la ƒe nyateƒea me la, ɖeɖekpɔkpɔ, dɔyɔyɔ kple lãmesẽ, nudzedzi kple dziɖuɖu, gaɖeɖe, ametakpɔkpɔ, ŋutifafa kple dzidzɔ wokeke ta ɖe anyigbadzidukɔwo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe ƒe nusɔsrɔ̃ tutuɖedziwoe nye Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã, ta 40 tso kpukpui etɔ̃lia va se ɖe atɔ̃lia. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã, ta 40 kpukpui 58 le NLT me. Míeka ɖe edzi be miexɔ yayra to Rhapsody gbalẽ sia me. Azɔ míekpe mi be miaxɔ Yesu Kristo wòanye Aƒetɔ na miaƒe agbe esi miado gbe ɖa agblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi dzi se kple nye dzi blibo. Mexɔe se be eku ɖe tanye eye Mawu fɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme tso nye nu me be Yesu Kristo ye nye Aƒetɔ na nye agbe tso egbea dzi. To edzi kple le eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye. Wogbugbɔ dzim yeyee. Akpe na wò, Aƒetɔ, be nèɖe nye luʋɔ. Tso fifia dzi la, menye Mawu vi. Aleluya. Amen. Ne miedi be woafia nu yewo tso ale si miawɔ ati le gbɔgbɔ me ŋuti la, taflatse miyɔ mí le 91 74 69 79 dzi. Mawu neyra mi. Amen.